Na toko chaka nigo abasai babori gwetangana mariogo na boigo ebinyuwa byogotinda buna enchera yemo yo gwetanga kurwasa maroire akoretwa no botume kyobobe bwa mariogo na boigo ebinyuwa byogotinda gokwana na getembe nigo munyagitari Kerosmariera aereire buna kansa yo na boigo kansa ya mani iri asabasai nigo ekoretwa na bange babo mbali bagotumika amariogo yogotindo ase boigo ne Rejoshua Nyabuti oyoro mosai aborire chi county chonsi gokore bikaro na basai kunenchera yamo yo kubasemia obobe botumiki bwa mariogo yogotinda basai baminto abasai baita asemole tore ko batebiana ebintu byo mariogo togotumika bone sigara ebinyogo byogotindia na boigo nakoria bintu bunemera bya bere bikoreta changamoto ene nase emechi yeito igo bone tokoba tebiana moteme chinjira chionsi mopunguse gose motige ebinte bigase ngencho mbiri bya mana se osemebere yaito una bone ase for example enkoretere abantu togo twanywa marua ose twanywa sigara ose no netinya soreti ngoreta kira samarira mange una for example lung cancer stomach cancer asa abantu bali toja twanywa ebintu bigo byasa mbenda byaleta chi alisas chia progress chia develop cancers na boigo ngoreta chire ebintu bina throat cancers na boigo na marira mange igo asaba sai baminta simole asemwa betagusi yonsi Kenya yonsi esimole tuabasabirenga mo digererie ebinte biga nande tuabatebinga monya ariko amoko bitiga asingenjo mbibwati advantage ende yonsi asomobero asemebere yaito abasaya baitomba kwante kwekero erinda banyoro baseme banyare kumanya buna ebinyibwe bagotumeka mbiriko bikobaretera obuya asemebere yabo. And this is the reason why Bagucha Songa Sinyagitari. Now I'm calling upon Chi County to nyare ko back to